Okay, we continue. So during the product setup, we have also Can you put the record already. Thank you. Sorry. Okay, so during the product setup, I have also utilized some of the rate voucher tags here to mention something. Okay, so if you have mentioned any of the rate voucher tags here, this is whenever you are trying to enter into the system for the particular date range, you should see the voucher tags being showing here. Okay, so there are two sets of voucher tags here. One is the rate voucher tags, which is linked to the particular date range and price code. These columns are informations that's only specifically for this date range and this price code. So you can use to mention gala dinner or something like that. There are another set of the voucher tags where you will see in the product details. This is a general voucher text for this product. Okay, so when you insert general voucher text for this product, this will be showing in here. When this is rate voucher text, this should be showing in here. Okay, so this could be the information to the reservation staff, and also could be the information that printed into documentations. Okay, that is voucher text. So that means on the document it will separate in each line. Let's say you have 10 lines of this print, we show on the voucher 10 lines. Depends how we created the templates. We can show 10 lines. We can also show it one sentence continuously. Yeah, depends how we do the template. I afraid that 10 lines is not enough for the voucher paper. Because voucher paper is just like yeah. if you have 10 lines, yeah. Okay. So, but of course, if there's any remarks that you want to mention about a particular service or booking, there is somewhere else for you to do that. That will be covered in the next training on how to utilize those things and how to put into documentations. Okay, there's voucher tags. So the list of the services here, the contract here is actually enter until the 31st of October, and in between here there is actually different pricing based on different seasons. So if you are checking 1st of October here, I'm having 8,000. 21st until 21st December, I'm taking 10,500. Okay, so there are two rates here in this example. So if there's any case I'm staying on 21st, this is actually considered as cross seasons in the system. So I'll show you how it looks like. So if I'm trying to book one on 21st December, this hotel, so 2 adult, 1 children, 2 nights. Okay, so I'll book like usual. This showing the exactly the same on the screen. So if I save 21st 20 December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  2 nights. Okay, superior room 2 nights. So if I save, what's wrong with that? 20 December December. Okay, when this is cross seasons, the system will remind you this is actually across seasons. A moment, 20 December, 21st December. Minimum night. Just taking example, I'm having this one. And once more. Okay. This one. Not good example. Maybe I try this one. Maybe I try 10 January. 10 January.
Okay, so whenever you are trying to book something that is crossing the season, so in this example, I'm staying in 10 January, and I stay 2 nights, which is crossing seasons of 2 boundary here. So there's this one and this one 2 nights. So what the system does here, it will remind you this is actually cross seasons booking. Okay, and what the system is doing here, it will take the average. So it will take the pricings of this one plus this one divided to 2, which is the average. Okay, so becoming 2. แล้วก็ที่ดูแบบ50 in case you stay longer in the high season if you stay 3 It's nights still average. มันเป็นเอง ก็จะเอาเลททั้ง3อันมาบวกกันแล้วหาร3เป็น average นะ Average. So it will take first night and 2 night in peak season divided to become average. เราขอเป็นช่วงมาตรฐานผิดเลย เอาราคาทั้งหมดมาบวกกับราคาด้วยไนท์ที่ stay มันจะกลายเป็น average ต่อไนท์เท่ากันหมด แต่เวลาดึงก็ดึงราคาจากรายธรรมดากับรายที่ ก็จะดึงราคาจากไนท์ที่แจกเซ็นเอาไว้มา ข้อหา จาก มัน การ จะ กระท มันมาฟิชเชอร์ริง Okay, that's safe. So it will be showing still in one line, while the cost here will be average nights. And if let's say if there's any case you want to see back if this is a cross seasons or no. Okay, so there's a column called rest status here in the itinerary screen. If you see this one is actually cross seasons, and while others are confirmed, forget about expires first. This is the future. Okay, see the cross seasons first. So as long as you're crossing the boundary, regardless it's high peak seasons or weekend weekday, as long as crossing different rates, you will get the average showing you this is cross seasons. Okay, of course this is something that is internal. It won't be showing to your customer on the rates. Okay, cross seasons, any questions? Okay, so the contracts here is up until the 1st of October. Okay, technically the system allows you to book anything after the 1st of October by default. Okay, there's a setting to control, but I will still show you first. So if I'm trying to book something after the 1st of October, which is 1st of November, here. Okay, technically I still can see the products there. The pricing is based on the last period that you have. So if I try to book now, 2020 is correct. Save. Okay, you will see something called extension of expired. As long as you are trying to book some things that is after the validity of your day ratio, the last one, the system will tell you this is the expired one, and it will ask you to confirm whether this is the rate that you want to enter. but they still allow you to Yes, confirm there's a setting to control. I will show you. So if I save, means it has been entered into the system. So the booking has been entered 1st of November. So the pricings that you have entered is based on whatever you have agreed. The cross seasons, the rest status here, you will see the expired. So you have to double confirm. Either you double confirm with the supplier again what is the rate, or you can use the last one. Okay, so if there's any case you want to prevent this kind of expired rates to be entered, it can be controlled. In the last date range that you have, in the rest set here, there are actually a rest status here to confirm the actions. Okay, confirm is by default. Terminal is some things that I can control. Is some things that I can control, so that whenever I set this one as terminal, okay, that means the system won't allow me to search or book after the 1st of October. Okay, we can try. So if I'm trying to do now, for the 1st of October, I'm doing okay. Okay, I see the superior room because it makes sense the 1st of October. So I will try to search something after the 1st of October. Okay, just one moment. Do a quick setting so that you see a difference. Okay, so you don't see the superior room anymore. Okay, so there is a setting to control. Terminal means after the validity, after
after the 1st of October, you won't be able to search and book anymore. So this is to prevent you to insert any expiry rates if you do not want that to happen. But if you prefer that to still be able to search, but allows the reservation to book and check the supplier later, this should be something that's called confirm. Okay, any questions on terminal? So this means every time we click terminal in every rate, we should click terminal in every rate. Not every rate, the last one. The last one. Or the last The of last the one. contract. The last one. Last period. The last หรื period. อว่าเราแบบใช้นี่ได้ใช่ไหม คำว่าอะไรเราเป็นนี้เราก็ต้องเอาอันนั้นออกแล้วไปใส่อันนักใส่ใหม่ ต้องตามวันที่สิ้นสุด คือเราก็ไม่เอา expiry date อันเก่าออกด้วยแล้วก็ไปใส่อันใหม่แทน Okay, any other questions for terminal? อ๋อมันอยู่สุดท้ายนั่นเลย ได้ Okay, ก็ต้องไป I ปิด continue. มันก็จะโชว์ I continue. There's also one status here you will see under called provisional. Provisional is actually working the same like confirm. Okay, but the definition of provisional means is some things that you are not confirmed the rates yet. The reservation have to check with the supplier. So how you see that? So I'm doing again on the last one, the 1st of October. Okay. Okay, you still can book like usual, like how you do for confirm. Okay, but in the rate status here, sorry. Okay, once more. Okay, you see something like provisional. Okay, provision, you will see a difference here. Confirm means it's a confirmed rate that you have already confirmed with the supplier. Provisional means the rates that you have entered in the product here is something that is guessing. Okay, it can be used for, let's say you have already extended the rates up until 2021, but there is your forecast rate. You know that there is some things probably suppliers won't go too much on that one, but you want to sell this one. Okay, so it will be useful for you to check provisional. So provisional, so that in the bookings here you will see provisional. Okay, actually just the same like confirm, but just in terms of booking, you see a difference between confirm and provisional. ไม่อันนี้มันเป็นสเตตัสที่สมานี่เราต้อง เขา เข้าใจ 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 แต่ว่าเราไม่ควรเราไม่ ไม่ควรใส่ทุกคนคือเหมือนกับ เรา ว่า ก็ เรา จะ จะ ปิ ปิ ด ด ไปแล้วแล้วลองคอนเฟิร์มมา แต่ว่าแปลว่าเราต้องเช็คกับลูกเรา ไม่ คือ เรทแบบเรทประมาณการนะก่อนล่วงหน้า แต่เราไม่มี เรา แต่เราไม่ได้รับคอนเฟิร์มกับโรงแรมอย่าง ก็เป็น PBA ไม่ได้ทำ อัน ก็ นั้น คือไม่มีเหมือนกับว่าเดือนนี้เดือนออกโทเบอร์ขอเดทไปปีหน้า ที่เธอพรีเวนไว้บวกเอง ใช่เอาโอเค ไม่มี เราทำเป็นไอ้ที่ไปเลยดีกว่าเป็นปิดไปเลยดีกว่า ไม่ได้ใช้ เชิญเราเป็น Okay, it makes no difference here in terms of confirm provisional. Okay, but there's another way to do it better. Let's say you do not want the users to keep checking on the rate status here. Okay, because it might be some things that could be overlooked. There's another status here we call manual. Okay, manual means manual. You can manual means manual. You can actually, whenever the rate is manual, you can actually leave the screen here either empty, 0, or you can make the base rate there, so that whenever they're trying to enter the same hotel, the system will ask me to enter. I have to make the changes for another one. Okay, system will ask me this is required manual pricing entry. So if you have entered 0 in the product setup, this should be showing 0. If you enter some guessing cost or base cost that you know from the last season, it will be showing this one. Okay, you can always override this one and this one with something else, and you can save. Similar like the provisional, you will see the status here. Show the
Okay, means there's some things that you enter manually, but at least before you save, there will be a box prompting up to ask you to confirm the rate, where professional doesn't do that. Okay, question? Okay, this is also applicable for any things that you book online, like Booking.com or Agoda, where you book online, you have no contract, you can use this way to do that. เราไม่ใช้หรอก เราต้องเช็คด้วยกันติดว่าโนจองไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้เรา ไม่เราก็ติดคอนเฟิร์มอยู่แล้ว คอนเฟิร์ม ติดคอนเฟิร์มดูกันว่าพีเรียดสุดท้าย แล้ว เรา ก็ ติ ไอ้ ด เทอ ว่า ร์มินอล เทอร์มินอล ที่กับพีเรียด ใช่ ที่เหลือก็คือคอนเฟิร์มหมดเราไม่เปลี่ยน ใช่ ที่เดียสุดท้ายที่บอกว่าให้เป็นเทอร์มินอลก็ในเมื่อเทอร์มินเนตอะไรนะก็ในเมื่อต่อให้มันหมดแวลิดไปแล้วหรือเปล่า ใช่หมดเลย ถ้าเกิดเป็นคลิปเทอร์มินอลหมายความว่าสมมติมันจบที่ 31 October 20 สมมติเราจอง 31 October 20 จนถึงวันที่ 2 November 20 แกจองไม่ได้ เพราะเลทมัน expire ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดแกไม่คลิกไปที่คอนเฟิร์ม มันจะจองได้โดยที่เอาราคาน่ะเอาราคา expire แล้วมาต่อกันต่อเพราะฉะนั้นเลทของวันสุดท้ายของ contract ก็คือต้องเป็นเทอร์มินอล ก็ง่ายคือทุกอย่างเป็นคิดเป็นคอนเฟิร์มแต่พีเดียสุดท้ายต้องคิดเป็นเทอร์มินอล ใช่ทีนี้ ถูก ถ้ามี renew contract พี่โกมี renew contract พี่โกต้องกลับมาที่อันสุดท้ายเพื่อคิดเป็น confirm แล้วก็ให้ต่อด้วย contract ใหม่ ที่บอกเป็นเคสไป มีสเต็ปอย่างเดียว แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราจะทำ confirm หมด และถ้าไอ้คนจองมันจะมี status ขึ้นฟ้องอยู่แล้วว่า expire ไม่ได้คนจองจะโดนเพราะว่าคนจองก็เห็นอยู่แล้วว่า status มันคือ expire มันไม่ใช่ confirm เอ็กซ์ไฟมันก็ต้องเอาไปก็ของเมื่อเวลาที่ทำกินถูกไหมมันต้องเอาไปแต่ว่า ไม่แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพีเรียดที่เราสร้างสมมติว่าเราสร้างพีเรียดนี้ราคานี้สิ้นสุดที่31 ออก2020ถ้าเลยกว่านั้นมันก็ไม่มีราคา มันมีราคา ก็ใช้ มัน ราคา ราคาเดิมไม่ได้มันจะเป็นมันถึงใช้ราคาเดิมแล้วก็เขียนไปแล้วเขียนว่า expire that's why ต้องคลิก terminal แต่ terminal มันก็จะมีสอง condition ว่าเราจะคลิกอย่างนี้มันก็จะลำบากเราว่าถ้าเกิดมาต่อค่ะเราต้องมานั่งคลิกใหม่ห ก็ รื คือ อ แก้ ก็เป็นหน้าที่ของ reservation ที่อยู่ก็ไม่ควรจะจองด้วย status expire ถ้าอยู่จองเสร็จอยู่เห็น status เป็น expire ไม่ใช่ confirm นั่นหมายความว่าอยู่ทำผิด ถ้าสมมติในกรณีสุดแล้วแบบบางทีถ้าสมมติคือเดี๋ยวซูมถ้าเกิดว่าเป็น going back going back ขอไม่ได้ทำไมมันต้องมา You can ask first, I'm not sure what is your question. no it's just like because I'm afraid just okay if we leave it like expire sometimes and then like the registration time the registration staff they send that raise that price to the agency even it show expire sometimes the agency they don't care about that expire but this is the rate that we send them Yes. so we maybe sometimes we might have to honor that price to the Yes, agency correct. so to protect that problem I think we should เจอมี click terminate terminal terminal Terminal. โอเคป่ะ อันสุดท้ายจะต้อง คือ ใส่ มัน ประจำ ไม่งั้นคือปัญหา เสีย ก็ เว ต้ ลา อง ต่ ต่ อ อ ไป ไป ปุ๊บ ใช่ otherwise the problem is come to us เซฟเอาอะไร ใช่ไม่งั้นเราก็ต้องขอราคาอีกแล้วถ้าสมมติเราไม่ได้ expire date มันจะเป็น off กับ no แล้วถ้ามันเอา rate October มัน confirm no ยิ่งแล้วยิ่งใหญ่ Okay, if this contract finish at 31st October 20 Mhm. and we click terminal, Mhm. then when I receive the renew contract from the 1st November 20, I start to upload that one with the confirm, but I didn't take out the terminal or I didn't change to It's confirm. okay, we will It's allow okay, you. right? You no need to change ไหม อันนี้เหรอ You เอ need อที่จะคิดนะมันอาจจะยอมให้เพราะมันจะไปเอาเลทใหม่ของ November เลย sorry คือที่โกไม่ต้องกลับไปแก้ terminal เป็น confirm แล้วพี่โกก็อัพโหลดเลทต่อ Okay. เอาเลยต่อ มั มัน น ก็ ก็ จะมี มัน เล ก็ ท ต่ ต่ อ อ เล เลย ย โอเค ก็ใช้เลขใหม่ ก็คือแค่ติ๊กแค่อันสุดท้ายที่ แต่ เรา เล ท ขใหม่ก็ต้องสิ้นสุดที่เลขใหม่เมื่อไหร่ เลทใหม่ก็ต้องคลิก แล้ว เพราะฉะนั้นทุก contract สิ้นสุดที่ไหนคลิก terminal ให้นั่นเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีต่อมันก็ต่ออีก ำโอเคถ้าอย่างก็ยังโอเคอะ แค่คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไม่เอาออกต่อเลยก็มีเหรียญที่ใช้อยู่แล้วอ่ะโอเค Okay. So there's one date range. Sorry, there's one status here. We call it close. Close means it's totally closed. Okay. Close sales. It can be reservations where you do not want this period to be searched at all or to book at all. So I have a new date range that I enter from November 31st December. So if you do not want this one to book, okay, it can be applicable also to any date range inside. So let's say 1st of January until 10th of January here, I do not to have any booking. It can be close sales, it can be something spread out period that already mentioned in the booking in the contract. So if I'm trying to search for 1st of
January เมนูบุก until 10 January now, they won't be able to do that. So I will try 10 of January. So I choose range. 1st of January. 1st of January until 10th of January. Okay, so I don't see that. Okay, so there are some things that you can hide. รอนะ You can close that particular period. ตาจะดูไม่เก่งปกติก็ลืมไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้อันนี้แต่น้องชายถูก อันนี้เราจะไม่รู้ เอาว่าเดี๋ยวกูส่งไปเซ็นเซอร์จริง Okay, any question on the risk status? แต่ยิ่งกว่าเป็นไอ้ยิ่งกว่าถูกอ่ะ Okay, so for the cancellations that we have done, cancellation here is helping you to charge the cancellation automatically. So during the setup, there's one thing that we have not set thing is the we have already set the charging method of the cancellation, but we have not set up any markup yet. Okay, so I've left out this one because we have not decided how you want to do the markup, but we know now already you have to do that in the product by product basis. So you're not using, none means you're not having any markup on top of the cancellation charge. So if the cancellation charge is 10,000, your selling price that you're going to collect from your agents is 10,000. actually you don't charge for the markup for the cancellation That is fine. And you can actually leave it none. So, but if there's any case, Isn't because of cancellation charge จุ๋ม มาแล้ว จุ่มเลย อย่างเช่น เขา เขาบอกว่า No, เรา right. เราทำเป็นคือใน as per contract เลยซึ่งก็คือแปลว่ามันมีการมาร์กอัพแล้วมี ไม่ใช่มาอัพมันจะหมายความว่าสมมติว่า selling price 1,000 บาท มี cancellation charge โดนชาร์จ 1,000 บาท ถ้ามาอัพปุ๊บแสดงว่าไอ้ 1,000 น่ะเราไม่ได้ชาร์จ 1,000 เราชาร์จ 1,100 ใช่ แต่เวลาเราชาร์จเอเจนต์จริงๆเราชาร์จแค่ selling price เท่านั้นเองเราไม่ได้มา ใช่ อัพ ใช่ก็คือเข้ากับ selling price ซึ่ง selling price ก็คือมาร์กอัพแล้วก็คือก็ตรงนี้เท่ากับ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ไม่ใช่มาอัพของของ price อันนี้คือมา อั อั น พ นี้ ของ ไม่ได้มาอัพ cancellation คอส charge ไปเซ็น อันนี้คือมาอัพจาก cancellation charge จาก cancellation charge คือ selling rate แล้วใช่ไหมที่มันจะชาร์จคือ selling rate แล้ว คือมาอัพจากอะไรที่เราจะชาร์จเอเจนต์อีกไหมเราไม่ได้มาอัพแล้ว cancellation charge is from selling all the costing cost ถ้าเกิด costing มันก็ต้องมาอัพ อ้าวแล้วแต่ละอัน if ก็เป็นต้อง selling การ price ไง from the cost This is receive the exactly cost from the hotel exactly cost from the hotel. this is between hotel and us This is cancellation fee from hotel. but if cancellation fee the fee from for agent That's charging by you that will be handled differently. This is Oh. cancellation This fee is about cost. from งั้น supplier. มาอัพนี่ก็ยังไม่เกี่ยวกับ selling fee ก็คือเป็น cost ก็คือไม่มีมาอัพ So if the supplier charging you 10,000, so this is the money they're paying to the hoteler, and on top of it, you charge agents higher. yes If same, then you don't have any markup. If yes, then this is something that you need to change. So it's based on the metrics that we done in the code setup, based on certain percentage, let's say 10%, okay? Or follow exactly like the service selling price, okay? So we can actually see that. So this is follow the service selling price, made the markup. So we can see. See ดูว่า หรือว่ามันไม่มี cost ใน selling นะ ไม่ใช่คือเราคลิกเป็น selling service ไงมันจะเท่ากับชาร์จตามราคาขายใช่ไหม แต่ในนี้จะอยู่ในชั้นให้ดูในคอร์ส ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ selling อันนี้อยู่ใน ไม่ โปร ทำงานกับเรา เขาก็บอกว่ามันอะไรนี่กัน ไม่ก็คือมันจบให้ okay. If we make it as none, if it's a service what does it mean again sorry ถ้า service I will show you. แปลว่า If this is none, แปลว่าเป็น cost จริงๆเพื่อจะเป็นเส้นเงิน if this is none, if this is none, that means cancellation that will be going to charge is 8,000. The money that you're going to collect from agents is 8,000. Okay, means you're paying to supplier 8,000,
the money that you collect from the agent 8,000 to pay factory มันจะต้อง salary. เป็น selling service มันต้องเป็น This is none. service for selling service So this is none. So if let's say percentage, that means you set percentage. ถ้า percentage คือเรา Okay, เพราะว่า 10%. เราไม่รู้เราไม่ So I do it once more. เด็กที่เราชาร์จมันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะเป็นประมาณที่ถูกต้อง Okay, 8,000 mark up 10%. 8,600. นี่เราต้องเป็น เราต้องเป็น service เราต้องเป็น service So if เราต้องเป็น service if this is service, that means you will follow the selling price. service มันต้องเป็น service 560. So in this example, I'm charging this as 8560, which is the service selling price. So the cancellation cost 8,000 selling 8560 based on the selling price. Okay. So which one? Service. Okay. So bear in mind that all of the cancellation fee, let's say later on when you're doing data entry, this should be selected. Okay. But we can actually make it as default. So if you already decided that it should be service all the time, you can actually make it as a default so that you don't need to select by yourself. Okay. So is that the case? Always service? always service You can make it default for you. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Okay, I have set the default for you. So any cancellation fee that you're going to enter later on, the markup will always service. So if there's any case you want to change this one case by case basis, you can still change this one. Okay. Any question on the cancellation? หนึ่งคือถ้าขาด cancellation charge เป็น case by case ที่เรา adjust ในตัวที่สามารถแก้ไขได้เพราะมีคนเป็นนอกรอบบางทีเราทำแต่ว่า sometimes agency not exist our policy so we can correct the Can we check? case change ใช่ไหม Check on the booking or check On the booking. ไม่เกี่ยว Okay. So สุดท้ายจะชัดแค่ the products that you enter for accommodation service, do you have any question? How it looks like in Fukien? If no question, then we go for 2 bedrooms. Okay, we still in the we go back to the product. So you will notice that these few days we were still in the product because this is the same place where you created all of the product, but the charging method is different. So in the product setup, I will just create from the scratch, but in fact you can actually copy from the what's the room type, superior room or deluxe room that you have already done of the day range. Okay, but I just create from the scratch so that you can see the difference. Okay, so this is still in Krabi, still accommodation. That means we have to create a new supplier. Another no, the same supplier because it's same supplier. Still tube cake. So in this example, tube cake they have tube cake suite for 2 bedrooms. So supplier I have already. Okay. I do not need to create a supplier anymore. I use that existing one, but I have to create a new product for the 2 bedrooms. ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียกของเราใหม่ไม่งั้นเราจะงง Okay, supplier is still tube cake. Okay, descriptions here it follow the contract, the tube cake suite, 2 suite, 2 bedrooms with 3. Okay, so service category here. Sorry, the code first. The code you can actually make it tube. Yeah. Okay, so the service type here still remain as accommodation because regardless what is the service, as long as provided by a hotel regarding the stay, it's still accommodation. But in the service category here is no longer accommodation. Okay,
service category of accommodation is something that you're always charging per room per night. Okay, but 2 bedrooms, you are not going to separate 2 bedrooms and sell differently. You are selling entire unit. When you are selling to your customer, they're entitled to get 2 bedrooms in 1 unit. So that in that case, it's not accommodation. We call it apartment. In this case, apartment is any accommodation service having 2 bedrooms onwards. Okay, 2 bedrooms, 3 bedrooms, 4 bedrooms. How many bedrooms you want? Okay, so the charging method is different. I'll show you. So apartment, say the step is exactly the same. So what is the locality? What is the area? Location center. Sure. Is that? Okay. Yes. Okay. 4 star. Or Bali. I forgot. 5 star. 5 starก็ได้ I forgot. Oh. Okay. 4 star that we use at the beginning. I think I use 4 star. 4 star. Okay. So the step here is the same. It's create from scratch. You assign a locality and class. First, if you copy from the another products, you don't need to do that. Price rules here. Okay, this is not per room. Okay, because we are not going to selling by room basis. We are selling by unit basis. Okay, because I'm selling the entire unit. It's not entire room. I have 2 bedrooms in this unit. So it's per unit per night. Okay, you will see something has been turned on here. Maximum persons per unit. In accommodations, maximum persons per room is controlled in the room policies. But apartment is control the maximum person in this unit, including child and adult. Okay, so for 2 bedrooms, how many? What is the maximum adults per children? 6. So it 4 can adults, 2 children, 6. maximum 4 adults, 2 children. Let's say 6 How? 4 adults ติ้งให้ 6 adults ก็ได้นะ sometimes ก็คือ maximum Maximum 4 5 6 ก็6คน ใช่ Maximum. maximum is mean adult plus ใช่ก็ adult ชาย 6 adult ใช่ 6 Six. ซิกอดัลผู้ชาย ไม่ได้ เพราะ maximum ต่อ1ห้องก็คือ 3 คนไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็น adult Maximum. maximum Of course, in the booking, you still can decide whether you want to allow for 2 or not. Okay, so this is 6 is the maximum. Okay, you are not charging driver, you are not charging guide. Okay, policies. You notice that the system will ignore the room policies here. So if I'm trying to override this one, you will see I can't actually change the room policies. As long as it's apartment, the system is no longer checking the policies of room, it's checking the maximum of it. Okay, so regardless you follow supplier level or you try to override this one, the system will never read the room policies of apartment. Okay, so doesn't matter whether you choose supplier or products. Cancellation rules is the same. FOC detail is the same, but you will see something here called patch rate. Okay, you are telling the system the maximum of 6 here is including of children or not. So if this is including of children, check this one. If this is not including children, check this one. Okay, you will have an option also whether you want to include infant into this patch rate count. So if you have 5 adults, 1 baby, do you want to calculate as 6 or not? If you want to calculate as 6, check this one. If you do not calculate as 6, and check this one. So do you include children? Yeah. Do you include infant? No. Okay. Internet voucher is the same. อินแฟนไม่รวมอยู่แล้วใช่ไหม normally to tax เราเบสจาก children ปกติไม่ได้ infant infant ก็คือเป็นตัวเลือก Infant is paid. infant แอดไม่ได้อยู่แล้ว Okay, I continue. So in the rates here, I will just insert one rate. In fact, you should follow the date range that you have. So I have this one until 30 October 20. Okay, I click OK. As usual, text to the right. Okay, rate set is control whether you have the weekday and weekend or not. So on the rates here, you see something different. Okay, you are telling the system what is the unit price of 1, what is the unit price for 2, 3, 4, 5, 6, and what is the additional charge for child. Okay, so if the pricing is the same regardless of how many packs you have, okay, you can just copy and paste from top to 6. Okay,
if the pricing is the same regardless how many packs you have in the system ไม่ได้มันสี่คนอันนี้มัน มัน เป็น จะ based on ไม่ได้ four person โฟ yeah going there going there if the pricing is the same okay but of course on the 5th and 6th year there might be a case where it must have extra bed okay so in that case you should add the extra bed into the unit price so let's say in my example here let's say extra bed is 1,000 you just add 1,000 on top of it so if for 1 to 4 packs staying in these 2 bedrooms it's the same price but let's say I have 5 packs in total I have to add additional extra bed this is the price additional 2 extra bed this is the price okay ลงไปเลย แม็กซ์มัน6อยู่แล้วนะไม่ได้ ให้เขาไปก่อนโอ้ โอเค you continue okay โอ so เค the child rates here the child rates here I'm not inserting anything because I'm actually include the child into a tax breakdown it's actually treated as an adult so I shouldn't be insert any child price here because it will charging double okay but of course if there's any case in your policies here you are not including the children in the tax breakdown in that case you should insert the pricings for child okay so that you will be additional charge for child okay but if you include already then you shouldn't charge double okay so it should be a pricing include of children ถ้าสมมติเราเด็กถ้าเราเด็กมันได้ฟรีเด็กสามารถแชร์อะไร ใน ได้อีก ใน1 room size 2 bedroom เนี่ยทั้งหมดกี่คน คือสมมติว่าคือ4ได้บางทีเนี่ยถ้าสมมติในกรณีที่ ถาม เป็น ว่า เด็ก ครอบค คือ รัว ทั้งหม เนี่ย ด มีกี่คน แม็กซ์คือได้4 อ่า หมายถึงว่า capacity ของรูมหรือหมาย ถ้า ถึ เป็น ง 4 room ว่า คือ 6ใช่ ไม่จะแอดชายเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า capacity ไม่บาง ไม่อยากคือสมมติบางทีคือให้คือ และสาเหตุในการนับว่า maximum capacity ในห้องนั้นคือเท่าไหร่ ต้องใส่แม็กซิมัมขึ้นมา อาจจะใช่ maximum คือ6ทีนี้ว่าเราจะมาติ๊กว่า include ชายหรือไม่ include ชาย ใช่ที่คือพอยผมก็คือหมายถึงว่าเราจะติ๊ก include ชายหรือไม่ include ชายฉะนั้นคือถ้าสมมติในกรณีที่เด็กเขาชาร์จที่4 คนแล้ว extra bed เด็กมัน different สมมติเด็กมันสามารถแชร์เบดอะไรได้โดยที่ไม่ต้องหนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็คือต้องติ๊กที่ ก็เอาค่า extra bed rate เนี่ยมาบวกที่อันที่5กับอันที่6 ก็ถ้าสมมติในกรณีนั้นเราไม่จำเป็นต้องจ่าย extra bed สมมติถ้าเป็นเด็ก ในกรณีแชร์ลิง sharing bed ฉะนั้นคือเราจะต้องใส่แค่4เราต้องใส่แค่4แล้ว5 6โอเคใช่แต่ทีนี้เราต้องไปติ๊กตรงนั้นว่าไม่ include ชายถูกไหมไม่ถูกเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราอันนี้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมันคือติ๊กถูกหรือไม่ติ๊กเด็กตรงเขาตรงนั้นฉะนั้นคือถ้าสมมติเราไปติ๊กว่าไม่เขาแปลว่าเราต้องใส่ราคาเด็กด้วยเราต้องใส่รา ก็ คา แยก เด็ก ใส่ ด้วย ราคา extra bed ใช่4ก็ต้องเปลี่ยน6 มันก็จะเป็นมันราคาที่4แล้วบวกกับอาหารเช้าเด็กฉะนั้นต้องติ๊ก ต้อง เอา ถา เด็ ม ก ว่า ก่อน เราต้องใส่6หรือต้องใส่อะไร คือแม็กซิมัมคือมันจะต้อง6อยู่แล้ว ไม่ถ้าเธอใส่ช้าแล้วเธอก็ใส่ไปอีกว่า400มันจะไปบวกทับกับ5และ6ไม่ใช่ก็คือถ้าเวลาทำโอเคกันแต่ ถ้าในกรณีมี เราอยากรู้ว่าเป็นจะถามได้ไงโอเค okay ไม่โชว์เลยดีกว่าแล้วค่ะ my question is okay if okay the capacity of this soup is 6 packs but we're not sure that we should think pack chai include or not because of chai can share bed free of and they only breakfast you know that I can see your face I can see you why you so okay so example like the chai that can share bed without extra bed so we can charge them the chai only for breakfast something like this so I'm not sure that we should think chai include or not and how the system calculate you shouldn't take that one because when you are check the checkbox they are actually treated as normal adult so so we should not take that one yes and the system will calculate like the 4 adults and then they add only Additional for for child. additional breakfast ลงติ๊ก ไม่ติดต้องไม่ ไม่ติด ไม่ ถ้า ติด แชร์ค่ะ ไม่ติ๊กเราต้องมาใส่ราคา ใส่ใส่ใช่ ก็คือง่ายๆคือไม่เอาเว56ก็คือ เว56เราก็ยังต้องใส่ มันก็ปุ๊บเด้
เพราะในกรณีถ้าเป็น adult 6 adult if we Okay, book 6 adult if this 2 bedroom they have 4 adult 1 child. How? So if this is this room allow for adult 1 child, total. No. This capacity is total 6 4 adult 2 child. Okay. But my family have only 4 adult 1 child and I don't need bed for child. Okay. How can I make a booking for this? So when you have 4 adult 1 one child, you shouldn't have extra bed. When you have 5 adults, then you should have extra bed. Yes. When you have 4 adults, 2 child, do you need extra bed? I don't need it. Don't need, then you shouldn't check this one, because when you check that one, if you check this one, they will just Okay, add I the won't extra check bed it. there. Yeah. Okay. And No. how can I make the booking to correct price? I will show you. Ah, You can do that. example for booking Yes, we see this one first. Okay, we see this one as a check first. Yeah. I mean, I've checked the child grade first. Child into pax grade. So this one is the bookings that I have created. This one. I don't want this one. So I'll just say this is to CAC. Okay, 3 adults. Okay, 3 adults. 3 adults staying in one apartment now. Okay, so you can't put them into triple, double, quadroom, single because it's apartment. Okay, so in the cost here, 3 adults per unit per night. This system will only charge me 1 unit because of the settings of maximum 6 units. Okay, so this is a unit price of 3, which is 22600. Okay, so we see something different. Where is the text that I have? Okay, I add more. Save. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Okay. I should doing this one. I should be doing 2 of them child. Another one. This is child's. Okay. Okay, going back to the bookings here. So in this example, I have 4 adults, 2 child. Okay, how the system calculate? It still calculate me 4 adult, 2 child. Okay, still in 1 unit, 1 night. Okay, but the pricing is 24600 because total is 6. I think someone is right. You. 4 วันนี้มีเต็มหรือเปล่าคะฟังลูกเที่ยงจัน Okay. Okay. Okay, 2460006 is this one. Okay, we check number 7 now. If this is more than 7, system will allow you to do that, but in the cost screen here, it will charge me 2 units. Okay, this is how the system calculating the maximum, and the max cap is 6. As long as it's more than 6, it will calculate 2 apartments. Of course, you can still doing amendment to say that you want to separate the apartment. So I can actually insert 2 apartments and tell the system for this one, for this one. Okay, another apartment is for 2 adult, 2 child. And then you can do the configuration like this one. Okay, so in this case, that will be charging for 3 packs. This will be charging for 4 packs. Okay, if you're checking the cost here, yeah, 1 unit for 3 packs charging 22600. Yeah, another unit for 2 adult, 2 children calculated as 4 is still 22600 because it's calculated as 4. This is how you're putting the pricings if they are include the children in the pax rate count
Before I continue, any question? Okay, we see another one. Let's say I do not want to include the children into the tax rate count. Check this one. Okay, so I remove everything. If I put one apartment, one adult, two children here, maybe I straight away put 4 adult, 2 children. Okay, just now in my examples, when I check, it will be calculated as 6. Okay, but if you uncheck children from the tax rate count, the system will just calculate this one as 4. So if you are checking the pricing here, 4 adults, 2 children, you have 1 unit 2260, which is the price unit price for 4. So in that case, you should be inserting pricings for of children supplement. I didn't do that just now. So let's say the pricing for child supplement is 800 instead of 1000. So how the system calculating now is okay, so charging unit price and additional pricings for additional for the children, which is 800. Okay, this is how the system calculating. Okay,